الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja onorár muúntu mubacir Maktabul Jaliyator torfóttu onorár muúntu hádir óilam de uggúa muhím muktasar doros boyan goríbolla bóliyoré. Ze dorosgor unwan óilde, كيف تزيد صفاء ذهنك؟ Yáni tuáñr zehénor safai, tuáñr zehénor wazahat, tuáñr zehénor rocni, tuáñr zehénor aramiyot, yáni tuáñr zehén keéngorí ahérator ikká óibo, Allar ikká óibo, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor óibo de, yíanoré keéngorí tuñí boçáiba, keéngorí bicí goríba, yíanor mutaallik. Añára ze zomanar mazé, ahéri zomanar mazé aigiyói goi, fitnar zomanar mazé aigiyói goi, waba fairus koronar woktór mazé añára foijjí goi, 2020 fúraibór ottór ar mac dui mac asé, tóile añára endilla fercanir thaimor mazé fori giyói goi de, endilla tension thaimor mazé fori giyói goi de, endilla maincóttu yáni ebadotottú dó dur ói zargói, fercani goitté goitté, tension goitté goitté, maincóttu hamaité muckil ói zargói. Yáni neelte, góttu neelte muckil ói zargói, kiyólla thaim ibá endilla ói giyói de. Góttu neelile mottor fitna dahá zar, gór mazé fitna, sarí mikká network aiyéra, góror mazé sefalai ói giyói goi, hattá ki fottí góre góre ilzamir dóilla, lazimiyot, yáni net rakón, kiyólla fonna entu fora forer, ham entu gora forer, entu hár ciz loiyóre netor zoriya ham ókkol gora forer. Tóile net hoóde ibá hár góror mazé ói giyói goi, dic hoóde ibá hár góre góre ói giyói goi. Fitna, endilla zodire tuñí netor mazé, social mediar mazé golot dóile, cahawat ókkol, cahawator program ókkol bicí, fikirore hóraf gorí félai de, cubuhat ókkolor program ókkol bicí, endilla etolla bóliyoré añárattu cabab ókkol, hásatan nojuwan ókkol basite beca muckil ói giyói goi fitnat tiyadde, cubuhatot tiyadde, cahawatottú, endilla maiyafuain ók, morotfuain ók, gura ók, dhoóñr ók, endilla bura ók, nojuwan ók, iín biyakkunottu endilla fitnattu basite, ziín cubuhat asé, endilla cahawat asé, iínottu basite beca bicí muckil ói giyói goi. Etolla bóliyoré aññí onorár muúntu e mouduwa muktasar babote raikkí. Tóile hodún hoókkan ciz zikir goríyum, onor zehén saf ófan, onor zehén ahérator ekká ófan, onor zehénor mazé Allah taalar ador táke fán, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ador táke fán, salafus salihinor ador táke fán, keéngorí tuáñr zehénor mazé iín tákibo, tóile e hoókkan ham iín goillé, incá Allahu taala, Allah subhanahu wa taalaye tuáñr zehénoré saf goríbo, tuáñr zehénoré wazahat goríbo. Tóile foóila cúrur mazé óilde Allah subhanahu wa taalar zikir ókkol hoóde beca bicí gorón. Allah subhanahu wa taalar zikiror bútottu sobse behtor zikir óilde kalamullah subhanahu wa taala, Allah taalar kalam, Allah taalar kalam óilde Kuran Córif. Kuran Córifor hoóde beca bicí telawot gorón, zetará hásatan hefzo no goré, itará hefzo goríbolla bóliyoré kucíc gorón, Kuranoré sóhi goríbolla bóliyoré, telawotoré sóhi goríbolla kucíc gorón. Endilla zetará Kuranoré hefzo goijjé, itará iínoré muraja gorát tákon, dórai gorón, iínoré forát tákon. Hár uggúa musolmanottú dinor mazé uggúa hizib táka foribó, adá siyara, yáto ek siyara, yáto dui siyara, yáto ek siyararé sair borat goríyoré ek borat, hámaha telawot goríbolla bóliyoré Allah subhanahu wa taalar kalamullah foribólla thaimoré añárattu moksus gorá foribó. Kiyólla? Ze manúiccúaye Kuranoré hár ekkán dinor mazé foribó, é dinor mazé Allah subhanahu wa taala íbar amolor mazé borkot dibó, íbar umoror mazé borkot dibó, íbar rizukor mazé borkot dibó, íbar hár hamor mazé, solafirar mazé Allah taalaye borkot dibó. Kiyólla? Íbaye dinor mazé Allah subhanahu wa taalar loi munajat goijjé dé, Allah taalar loiyóre hotá hoiyé dé, Allah taalar hotáre telawot goijjé dé, étolla bóliyoré Allah subhanahu wa taala íbaré ajar ókkol beca beci dibó. Éçe bútore Allah taalar zikir ókkolor bútore tuñí nomazor baade zikir ókkol asé, fura dinor mazé tuñí hammamot golibar cómot mazé, baár zaibar cómot dua, neelibar cómot dua, górot golibar dua, górot neelibar dua, mosjidot golibar dua, mosjidot neelibar cómot dua, endilla zedún zikir ókkol, hána háibar cómot dua, hána hái baade dua, uzu goríbar dua, uzur baade dua, zedún azkar ókkol asé, ín beggúnoré muháfaza gorón, hámaha. Endilla azkar as-sabah wal masa, beinna edde hazinnar hodún sunnotor mazé sabit óiye de zikir ókkol asé, inore hámaha hámica muhafaza goron. Endilla aró azkar ókkol ammatan asé de, inore hámaha tuñí zettór mazé muhafaza goriba ar muwazaba goriba, Allah subhanahu wa taalaye tuáñre borkot ókkol dibo. Ére bútore istigfar goron, dinor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, hóde añí dinor mazé la astaghfirullaha akthar min 70 marra, ar uggwá mazé aiccé de mi'ata marra, 70 barottor hóde añí Allar istigfar, Allar hañsé touba gorí. Endilla ar riwayotor mazé aiccé de hóde 100 bar gorí. Endilla aró la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin, in bare beca beci foron. Ar ziba hazinna beinna la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ibare 100 bar foron. Tóile endilla endilla azkar ókkol Kuran adde sunnotor mazé sabit óiye de azkar inore mudawama de muhafaza goron. Tóile dui lombor mazé nomaz, nomazor kaim goron. Din Islamor, arkan Islamor bútore dui lombor tuni óilde, asas tuni óilde Islamor, hóde shahadaten bade, kalma shahadaten bade, hóde nomazore kaim goron. Nomazore foron no, nomazore kaim goron mani Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallame zendilla gorí nomazore foriyore dahaiye, endilla goríyore nomazore foron, nobowi nomaz, mazhabi nomaz no. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sóhi hadisor mazé formaiye de, "Sallu kama raaitumuni usalli." Hóde añí zendilla gorí nomaz foijjí de deikkó, endilla gorí tuáñra nomazore kaim goró. Tóile añára de Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nomaz foijjí de no dekí, sahaba ókkole deikké, sahaba ókkole rewayat ókkol goijjé, hadis ókkol, inor mazé sabit óiye de, endilla gorí añára nomazore tumaninar sáte, sakinator sáte, khushu adde khuduar sáte, nobowi nomaz, Rosulullah nomaz zendilla accíl, endilla goríyore añára nomazore fori, lamba lamba sojida, lamba lamba ruku, lamba lamba zikir ókkol foriyore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nomazore añára sunnote muakkadare muhafaza gorí, 12 rakat ziín asé inore, yar baade nofoliya nomaz ókkol, yar baade salatul witir, salatul lail, salatul tahajjud, qiyamul lail, inore añára muhafaza gorí, tóile añára Allah subhanahu wa taala añárar umoror mazé borkot dibo, endilla rizukor mazé borkot dibo, endilla har añárar solafirar mazé borkot dibo. Tin lombor ham gora foredde añárar zehen saf ófan, añárar zehen aró beca beci ahérator ikká ófan, hóde dua ziyán asé, Allah subhanahu wa taalar hikká hámica dua goron, Allattú magat tákon. Dua magile Allah subhanahu wa taala tinnán ciz dibo. Noóile foóila cúrur mazé tuáñlla yían ehón Allah taala kobul goríyore, ziyán maiggó yían tuáñra Allah taala duniyar mazé dibo, yáto hóde yían onno diyóre, tuáñtte ekkán dhoóñr musibot accíl de, óibar asé de, musibot yíanore tuáñre Allah subhanahu wa taalaye yíanottú uddár goríbo tuáñr duar zoriya, yáto ahérator mazé Allah subhanahu wa taalaye tuáñlla buli, ajor Allah buliyóre, ajor banaiyóre rakíbo. Tóile buliyóre dua hóde yían magattú tuáñra, yáni, susti no goijjó, gali no goijjó, Allattú hámica añára magat táki, Allah subhanahu wa taalaye añárare diyat tákibo. Tóile yar baade sair lombor ham óilde hóde sodka goron, Allar rastar mazé sodka goron, Allar rastar mazé sodka goronor mazé Allah taala beca beci sowab ókkol raikké, Allah taalar guccá hóde ziyán asé yían hóde homi zagói de sodkar zoriya. Allah taalar uggwá maincé de biyaram óiye, hóde Allah taalar hañsé kessú sodka goró, biyarammare gom goríbolla, tuáñr nofsor biyaramore goríbolla, tuáñr maa bafor biyaramore gom goríbolla, endilla sodka zettór mazé goríba, Allah subhanahu wa taala íba tuáñtte kobul goijjé de óile, íbare failte failte tuñí zodi uggwá thiañ Allar rastar mazé dan goijjó de óile, sodka goijjó de óile, íba Allah taala faliyóre íbare kiyamotor din dhoóñr dhoóñr faáror dóilla goríyore Allah taala tuáñlla buliyóre hefazot goríyore rakíbo. Sodka hóde borabor Allah taala fale. Zeén niki dhoóñr goríbo, dhoóñr goríbo, dhoóñr goríbo, kiyamotor maçor mazé fafan. Tóile tuáñr, ma naqasa malun min sadaqa, tuñí zettór mazé sodka goríba, tuáñr mal nakes óibo de no, hom óibo de no, tuáñr malor mazé borkot óibo de, tuáñr mal beci óibo de, tuñí zettór mazé niyolaiba, Allah taala tuáñre dibo. Kiyólla Allah subhanahu wa taala dua firista raikké, beínna sóore bole dua mage de, hóde, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, wa a'ti mumsikan talafa. Hóde ze manúice hóde dóri táikke mal doulotore Allar rastar mazé dan no gorér, gorib gondare musaada no gorér, gorib gondare saájjo no gorér, hóde íbar malore dóngco gorí félo, Tóile zibáye hoóde Allar rastar mazé der, íbaré hoóde yíanor bodola do. Tóile zettór mazé firistaye dua goríbo, firistar dua kobul, Allah subhanahu wa taalaye yían kobul goríyore tuáñr yíanor bodolar mazé borkot dibo, aró bodola ókkol dibo. Yar baade 5 lomboror mosala óilde, ham óilde, al-ihtimamu bi ridal walidain, tóile birrul walidain, zibá maa baf Allah taalaye añáráre boro niyamot diyé, jonnotor dorwaza diyé, jonnotot gólibolla añáráre wasila banai diyé, maa bafor forman bordari gorón, birrul walidain gorón, ítarar naformani no gorón, hoóde ítarar ehtimam beca beci goijjó, hásaten bura óde októr mazé tarár zorurot fore, taráttu uán lager, yián mon háito mohór, eén goitto mohór, taráre no hoilé uddá, tará háde fosón goré de ciz zano de, iín hábaiba, hédmot goríba, théng sibi diba, baáttu aiyér de óile matá sibi diba, ítarattú sáf sutára gorí ar hoor ókkol finaiba, gusól goraibar kucíc goríba, ítarattú honikka nái de óile, étolla bóli ar maa bafor ham hár torfóttu kafer óile uddá maa bafor forman bordari gora fore, illa cirikor mazé íbarare mutaba no goríbo, ar noóile íbare hámaha forman bordari gora foribó. Yián ekkán jonnotor dorwaza, maa bafor dorwaza asé de yián, yiánoré tuáñra yiánor mazé susti no goijjó. Yar baade 6 lombor, ziyán bála niyot asé, yiánoré hoóde niyotoré bála rakón hámica. Ze honókkan gorór, Allalla bóli goró. Ze honókkan gorór, din Islamolla bóli goró. Ze honókkan goró, suwab faibálla bóli goró. Ziyán tuáñr niyot sóiyi óibo, tóile yiánor mazé Allah subhanahu wa taalaye tuáñre ajor ókkol dibo. Tuáñr góror mazé uggúa gorba aiccé, íbar tuáñttú hámaha mehemandári gora forer, íbare hána diya forer, íbare thánda fina diya forer, hoóde iín uddá Allar waste goró, tuñí yiánor mazé suwab fofan, tuáñroré yián balke wajib gormardari gorón, lekin zettór mazé tuñí Allar waste niyot goríba, endilla hár ekkán ham, amor bil maruf, nahi anil munkar, bekkún Allar waste, ken burai deikkó mana goríba, bálar ikká dahái diba, ei dun ziín ham ókkol asé, iín bekkún Allar waste goríba, niyotoré sóiyi goríba. 7 lombor, hoóde raitta uçíyoré, hoóde lamba lamba keraat ókkol forón, Kuran ókkol forón, lamba lamba Kuran ókkol forón, nomaz ókkol forón, tóile endilla bála bála mojlisor mazé boiyón, waz nosiyot, Kuran adde, sunnotor, salafus salihinor bosmozin majalis ókkol ode, iínor mazé boiba, bedaati mojlisor mazé no boiba, de cirikor ikká nizade mojlisor mazé no boiba, tóile Allah subhanahu wa taalaye tuáñre bálar ikká rakíbo. Tóile yar baade 8 lombor, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore durud ókkol beca beci bijiba, zenne ki, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ibá, yáto اللهم صل على محمد وعلى آل محمد, endilla goríyore zedún siga ókkol asé, beca beci Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor durud ókkol bijiba. 9 lomboror óilde حسن الظن بالله, Allah subhanahu wa taalar híkka tuáñr gumanoré bála rakíba, yani Allah taalaye añáre muhábbot goríbo, Allah taalaye añáre jonnotot dibo, Allah taalaye añáre rizuk dibo, Allah taalaye añáre hár hámica bálar mazé rakíbo de, yián bála guman rakíba, bála guman rakíle Allah subhanahu wa taalaye hoiyé de ki hádise kudsir mazé, أنا عند حسن ظن عبدي بي, hoóde añár bondaye añár ká zendilla bála guman goré, añí yián mozin íbaré muamalat goríyum. Étolla Allah subhanahu wa taalar husnul zon, bála guman rakíba, Allah taalaye añáráre duniyat de ahérator mazé raké fán. Ahéri 10 lomboror mazé, أن توطن نفسك على الصبر والرضا بقضاء الله وقدره. Yani Allah subhanahu wa taalar mukaddaror uore, Allah subhanahu wa taalaye goré de yiánor uore, maciyator uore tuñí soboror mazé rakíba, ridar mazé tákiba, yiánor mazé razi tákiba, honókkan musibot óiye de óile sobor goríba, kiyólla, عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، إن أصابته سراء. Tóile hádis ibár mazé zenne ki hoiyé, hoóde taajjub musolmanor, hoóde muminor bonda zibá asé, ibár amor, hoóde Allah subhanahu wa taala kúci diyé de óile Allah taalar cukuriya goré, honó musibot diyé de óile sobor goríyore Allah taalar qadaullah wa qadaror mazé razi táke. Tóile iín bekkún goijjé de óile añárar zehen cánti tákibo, añára ahérator ikká tákiyum, añárar duniyar ferecani añárattú dur ói zaiboi, ahérator ikká ador muhábbot aibó, Allah taalar muhábbot aibó, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor muhábbot aibó, salafus salihinor muhábbot añárar dilor mazé tákile duniyar tension añárattú dur ói zaiboi, ahérator ikká añárar fikir tákibo. Allah subhanahu wa taala añárar mal doulot, umorot, fuain cuaindor bekkúnor mazé Allah taala añárare borkot dibo. Tóile Allah subhanahu wa taalattú magidde, añáre adde, onora bekkúnore Allah taalaye ziín fúni mozin amol goríbolla toufik douk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.